Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tikulandireni nonse amene mukutionera chigawo chino chakummawa muli ndine mulutswane mauja mtulankhani wopanda pepala. Ndabweranso pakadali pano kuti tigawane nkhani ziwiri zitatu makamaka zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani yoyamba tikutengireni makamaka pa tsamba limene la Facebook la National Publications Limited pomwe palembedwa nkhani yokhudza athomu mpinga njira. Koma tisanayambe kuwerenga nkhani imeneyi, tandilolani kuti ndingopereka ka biography kochepa chabe ka athomu mpinga njira. Athomu mpinga njira ndi mmodzi mwa akuluakulu a business mdziko lino la Malawi. Iyeyu ndithu ndi mwini wake wa banki yotchuka ya FDH Bank. Ndithu iyeyu ndi mponda makutiki mkulu wa ndalama zake chifukwa posachedwapa analengezedwa kuti ndi bilioneya woyamba, chikhwaya choyamba cholemera ndithu kwambiri ndi $, billion in dollars kuno ku Malawi, ndipo kuno ku Africa ali nawo mu top 20 ya anthu ndithu olemera ndithu ndi ndalama za nkhani. Koma nkhani imene tabwera nayo pano kodi ndiyo kuti chani? Tiyeni tiwerenge zimene zalembedwa makamaka pa National Publications Limited tsamba lawo la Facebook. Yowa kuti chani kodi? National Online yapeza kuti ochita malonda odziwika bwino mdziko lino athomu mpinga njira ndi mmodzi mwa akaidi 37 omwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera adakhululukira pa chikondwerero cha kulandira ufulu wozilamulira. Ampinga njira omwe bwalo la High Court lidapeza olakwa pa 5 October 2021 ndipo adawagamula kukakhala kundende kwa zaka 9 pofuna kuchita za chinyengo ndi oweruza milandu. Adakamangala ku bwalo la Supreme kutsutsa kumangidwa kwawo. Iwowa adatuluka pa belo kundende ya Blantyre. Ambiri amaitcha chichiri apa kuti atakhala kundendeyo masiku 122. Ndipo pakadali pano malinga ndi kukhululukidwa pa mlandu wawowu, ampinga njira alembera kalata bwalo la Supreme Court of Appeal kulidziwitsa za kuchotsa kwa kutsutsana ndi chigamulo cha bwalo la High Court. Wolemba Jonathan Pasungwi. Nkhanitu imene ili pamenepa ndi nkhani yokhudza ampinga njira makamaka chikhwaya zimodzi mwa zikhwaya za mdziko lino. Athomu mpinga njira ndithu adapezeka olakwa pa mlandu ofuna kuchita chinyengo majaji. Musewale kuti mu chaka cha 2020 kudali mlandu wa zisankho, mlandu umene ndithu chipani cha DPP komanso bungwe lija la MEC lidasumiridwa ndi Lazarus Chakwera komanso malemu Dr. Saulos Chilima kuti chisankho chimenecho sichidayende bwino. Ndipo chisankho chimenechi chikuchitika, mlandu umene ukuchitika ku court, pamamveka kuti ampinga njira adapititsa chithumba cha ndalama kwa majaji kuti majaji opogamula akomere makamaka chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Komano zikumveka kuti ampinga njirawa akhululukidwa. Musaiwale kuti iwo ndithu adagamula kuti akakhale kundende kwa zaka 9. Komano iwo anakhala kundendeko ndithu kwa masiku 122 nkutuluka pa belo kunena kuti pitani ndithu kaye kudikira kuti mlandu wanu umveredwenso. Ndipo iwo akhala kunja kuchokera nthawi imeneyo kufika nthawi ya lero. Kodi tipange comment motani? Choyambirira nchonena kuti tikhuza kuyamikira Chakwera kunena kuti achita chinthu chabwino pokhululukira. Palibe munthu amene amalakwitsa ndithu mwina aliyense amafuna chikhululukiro. Tonse ndochimwa timafuna chikhululukiro chokwa kwa Mulungu. Ifenso tikalakwirana tiyeni tizikhululukiranani. Koma mwina anthu nkumakhala ndi mafunso kuti nchifukwa chani anthu andalama zawo olapalamule mulandu waukulu sakhalitsa kundende. Chifukwa tikumva kuti mulandu umenewu anagamulidwa zaka 9 koma ndithu iwowa anakhalako kundende zaka masiku kwa 122 pamene ndithu atakudikirira ndithu chigamulo choka ku Supreme Court anali pa belo. Koma mkatikati mwa belomo zapezeka kunena kuti
Chakwera awakhululukira ndithu iwowa kuti basi amene wawa ndi mfulu mdziko muno. Koma tikaona ndithu mndende zathu muli achinyamata, azibambo, azimayi ochuluka kwambiri omwe amachokera ku mabanja osadziwika bwino, ovutika, opanda chuma, amene wandithu kungobaka mwanapiye kankhuku amapezeka kuti kundende zaka zochuluka ndithu palibenso kukhululukidwa, amakhala kumeneko ndithu mwinanso zaka zopitirira 10 mulandu wake wosadziwika bwino. Zimenezi ndithu ndi nkhawa zina zimene anthu Malawi kuno amakhala nazo kuti ndende zinamangidwa anthu ovutika, koma anthu ochita bwino ndende amayimvera fungo, kamene tinene kuti ndende imawamvera fungo anthu ochita bwino. Nkhani ndithu imene yakambidwa pamene pa ndi nkhani yokhudza Tom Mpinganjira, chikhwaya chathu cha Malawi muno, billionaire in dollars, ndipo iwowa adamangidwa ndithu kuti akakhale kundende kwa zaka 9, koma anakhala kundende kwa masiku 122, ndipo tikunena pano akhululukidwa. Makamaka Dr. Lazarus Chakwera anakhululukira pa 6 July pomwe timakumbukira ngati dziko kuzichitira ufulu wozilamulira. Nkhani imeneyi ndithu tipite ku comment kuti timve maganizo anthu akuti bwanji, chifukwa amati mutu umodzi sumasenza adenga. Timangofuna tingoyipanga analyze kungoyigadabula mwachangu komanso mosunga nthawi. Tete ndithu tipite ku comment section kuti timve kuti anthu akuti chani makamaka pa nkhani imeneyi yokhudza Tom Mpinganjira. Tiwerenge ndithu comment yoyambira chokera kwa Alex Moya kuti masewera kwambiri magayeti. Ndithu amene wangolena kuti masewera kwambiri magayeti. Tipite comment ina chiwiri chokera kwa Tiyamike Tina chikaunda kuti when I was young I thought Egypt and Israel are in heaven. Ndithu comment ina chokera kwa Francis Chilenga kuti money the source of the freedoms. Comment ina chokera kwa Leo Matia kuti money talks yet some are languishing in prison for just stealing chicken. Takambakale tunkhani mene kuti anthu ena ndithu akuvundira kuolera komanso kukulira kukalambira kundende chifukwa chongo ba nkhuku, koma ndithu amene wakuvutikira kundende. Kondwani Maxwell Halawa kuti last paragraph sinamve ine, and that's where the meat of the story is. Winanso apa tiwerenge ndithu comment ina chokera kwa Vincent CJ Mwene Gumbwe akuti when money talks justice listens, and when money sings justice dances. Ndithu anthu ndithu akunena kuti chilungamo sichidaende ngati madzi pamenepa. Kalito Kondo akuti if it was RSA we could watched a Malanga inquiry, Madlanga inquiry, I don't know what it is, kumabe timeneza lembedwelamo. Tricia Tutamiwa Mgonga akuti what money can't solve, more money can solve. Vuto Chawinga akuti money this, money that, now money what. Anthu akupereka ndithu maganizo awo osiyana-siyana chokera pa tsamba limene la Facebook la National Publicity Limited. Mnandina mulutswane mwe kuja mtulankhani upanda pepala ndingoti mwakumano mse azikomo. Until the next time, ndapita. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.